ниндәй матур килеп сыҡты. Мине матур. Минеке. Эйе, инсафтыҡы ла матур килеп сыҡҡан. Йәмиләнеке лә ҡалай матур. Афарин. Ысын ҡар бөртөгө һамаҡ. Эйе, беҙҙең ҡар бөртөктәре ысындарынан бер нимә менән дә ҡалышмай. О, беҙгә атбуҙат тауып килде. Әйҙәгеҙ әле ҡарайыҡ. Сәләм, дуҫтар. Сәләм! Хәлдәр нисек? Сәләм. Беҙҙе ҡараусы малайҙарҙың, ҡыҙҙарҙың беҙгә ниндәй һорауы бар икән? Йәгеҙ тыңлайыҡ. Мин Хәйшәме, 5 йәш. Бер төрлө 2 картығы. Буламы? Иң тәүҙә ҡар бөртөктәренең нисек барлыҡҡа килеүе хаҡында һөйләйек. Үҙең һөйлә, Урал. Ярай, ҡар бөртөктәре һауала һыу быуынан барлыҡҡа килә. Бик юғарыла ныҡ һыуыҡ һәм һыу туңа. Иң тәүҙә саң бөртөгөнә ваҡ ҡына боҙ киҫәктәре йәбешә. Быны аңлау өсөн әйҙәгеҙ күҙгә күренмәгән бөртөксәләр донъяһына күҙ һалайыҡ. Һыу башҡа матдәләр кеүек үк молекулаларҙан тора. Һыу молекулаһы бер һауа атомынан һәм 2 водород атомынан барлыҡҡа килә. Һыу молекулаһы H2O тип яҙыла. Шулай итеп, һыу шыйыҡ хәлдә була һәм уның молекулалары тәртипһеҙ рәүештә хәрәкәт итә. Һыу туңып, ҡаты хәлгә килгәс, молекулалар командаға буйһонған һалдаттар шикелле билдәле бер тәртиптә сафтарға теҙелә. Уны кристалл рәшәткәһе тип йөрөтәләр. Һыу кристаллы рәшәткәһе 6 мөйөшлө. Шәл бәйләнем, шәлем түңәрәк түгел. Селпә шәл кеүек. Ысынлап та шулай. Эйеме, дуҫтарым? Әйе. Буласаҡ ҡар бөртөгөнөң ниндәй булыуы һауа шарттарына бәйле. Һауа шарттары бер туҡтауһыҙ үҙгәреп тора. Шуға ла ҡар бөртөгө йә киңлеккә, йә оҙонлоҡҡа үҫә, йә уның нурҙары үҫеп сыға. Шуның өсөн һәр ваҡыт үҙенә бер төрлө ҡабатланмаҫ биҙәк барлыҡҡа килә. Боҙ кристаллы 6 мөйөшлө булғанға күрә, бөтә ҡар бөртөктәре лә 6 мөйөшлө, 6 нурлы. Иң тәүҙә бөтә ҡар бөртөктәре лә бер-береһенә оҡшаш була. Сөнки улар бөтәһе лә бер төрлө боҙ кристаллынан тора. Ләкин үҫкән һайын улар төрлө ҡиәфәт ала башлай. Сөнки һәр бер ҡар бөртөгө төрлө температураға, һауа баҫымына эләгә һәм ергә килеп төшкәндә улар араһында оҡшаштары ҡалмай. Һәр бер ҡар бөртөгө матурлығы буйынса берәү генә була. Бына шулай. Рәхмәт, Урал. Рәхмәт, Хумай. Хушығыҙ. Осрашҡанға тиклем. Шулай итеп, дуҫтарым, аңланығыҙмы? Тәбиғәттә 2 бер төрлө ҡар бөртөгө булыуы мөмкин түгел. Ямғыр һәм ҡар болоттары нисек барлыҡҡа килә? Мин хәҙер һеҙгә бер тәжрибә эшләп күрһәтәм. Уның өсөн беҙгә тәүҙә һыуҙы йылытырға кәрәк. Кәстрүлгә йәки сәйнүккә һалып йылытабыҙ. Мин хәҙер һыуҙы йылытып алып киләм, ә һеҙ йән һүрәт ҡорай торығыҙ, йәме?
Капкаска тамсылар йыйылган. Ой, Капкас эфе шул түйәле өфитән бешеп туйма тагын. Мына шулай бәләкәстәр, бундай тәҗрибәләрде атай-әсәй менән генә эшләргә ярай. Әйе, йылынганда һыу бауга әйләнә. Бына шул бау бәләкәс кенә тамсылар булып өфкә күтәрелә һәм халкын капкаска тигәс, кире һауга әйләнә. Табигатьтә лә шулай, һыу әйләнеше бара. Диңгеҙ һәм йылғалар, күл һәм тупраҡ өҫтөнән һыу бау рәүешендә юғарыға күтәрелә. Күктә был һыуынып, һыу тамсыларына йәки ваҡ ҡына боҙ бөртөктәренә әүерелә. Һыу әйләнеше барлыҡҡа килә. Табиғәттә һыу 3 хәлдә була: шыйыҡ, ҡаты һәм дә газ. Һыу һәр ваҡытта шундай ҙур әйләнеш эшләп тора. Ер өҫтөнән ул бауға әйләнеп өҫкә күтәрелә һәм болоттар барлыға килә.
Ә болыттардан ул ямгыр яки кар булып кире җир өстенә ява. Һауды һакларга кәрәк. Дөрес әйтәһең, Гәмиләкәй. Һауды һаклайбыз, димәк, яшәүде лә һаклайбыз дигәнде аңлата. Ә хәзер безгә хушлашырга вакыт. Осрашканга тиклем кыздар малайлар. Һау булыгыз. Sikhed don ya